Pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Ingdeng 13 kechok ningkan esek Lokhimon Sangha so-arlo chingri amei mesen pen kepachun. So-arlo atum mate pei atum aphan manpeng chipi ponra kachinghon kachiraikom jongsi do pulote pirthe monit atum hemtun boche pen chenglok hamphang khei lapen longri ta paprangdunsi chingthurdun unji. Labangso alamthe Kurusar Lokhon Ingti Hensek ardi piponsi so-arlo atum angbong manpeng chipi seroisi Kurusar kethan pon aron akam an angri isivet mate chingripet nangji pu akemang pen kedamtang 2012 aningkan Matijong niphai 21 arni so-arlo amei nangsengpi kanglo. Lasi non nangtalon bom vangbomsi ingdeng 13 an nangchoksi aningkanvang setame ketalon pon setame pedo pon bomlo. Sai angdeng ateng pen porphai baji 3 pen dovanpi along ningkan esek so-arlo chingri amei amen pen kangthir methak piponsi ahirjume chohang pon. Adunthu porphai 4 apor Kuru karcho lapen porphai 7 apor so-arlo chingri amei atum angdi isivet pen Kuru akengri chihumri ta pedo pon. Karcho asai jutdet aphi rat ameipi ta pedo pon. Lapen mei dobom ahut kelun lapen kekan heihui ta pedo ponsi mei ardi pedo pon. Meiphi Samipi Rita Ingtipi kachepahemphi amei along Samipi Usa Ingtipi pen ajok mei kepha lamthe lapen aluhi kepachini asai deng ponlo. Bangso amei along aluhi sarpi aman pen Samipi Kabin Ronghangpi, manpeng aluhi pen Samipi Anima Killingpi, Samipi Kare Singnarpi, Samipi Moina Beypi, chopha pangjang aluhi atum pen Samipi Purnima Teronpi, Samipi Renuka Inglengpi lapen chopha aluhi pen Samipi Champa Ingtipi atum chenglok penang an kethe kiding kethek kere atum pen chenglok dhorom kroirapet atum pen nangchetongdunsi dhorom alamthe jumesen jumesen ardi alam kachetong arat atum aphan than ponsi mei mesen ingthir-et pen pachun pon. Duarbagori pen Rangsina Bey report, KAT News. Kachethan padingdam oji pu aphan kali, puvoiphak sitame kachini atum abang ke chinilo, puvoiphak ta penang an atum akimi kachinine atum ta dolang. Lasi masap sovet thihek pen sitame neli than pachini pon nanglitum aphan. Kopai kethe, ilitum akurusar kedamtang ningkan kethom aphrang so-arlo chingri amei nangsengpi kangsi, pini lapu-an ingdeng 13 angdeng an ilitum so-arlo atum chingrumsi mate dak Kuru akengri anvang pen ilitum kachingri thekji aphan kachethan kachepare kachepachini mate dhorom isi hem isi pu bang ilitum aphan Kuru nangkamatha, Kuru lapu-an ilitum aphan nangklempi, mane lapu-an ilitum aphan ekanghon pini labangso amei nangsengpi kang pen non pu-an sitame ilitum anam Lokhimon ahirjume nanglitum kadokave kacherap kachetu pen ilitum labangso amei pechun pon. Tame daksi dolo, neli lam kali, neli ke ethe ta ningje thekthe, ta Kurusar Lokhon Ingti Hensek kethan ikang alamthe. Lasi tehang, kopi pusi kachedak nangkok, nangtum chini ma to nangthan thate. Tehang kachedak nangkok ke kopilo, Kurusar Lokhon ithanlo. Tehang chedak nangji puke sop ta chethan holo. Athepi athepi lam ke itum la-an ta chinilo, sitame ahemphu nangpulo. Chinine aphan ke pajirmi ta than nangpo, chini thek aphan ke pajirmi mi ta choklo puson thakthaksi. Non akedunmi, ove kimi atum ke chinine det tahai mene, Kuru alamthe. Lasi hako ahut te kopi pusi Karbi atum aduk chiduk nangkoklo. Nangning chibitu dei, ne lam kali, kadokave sitame ning chibitu. Hako ahut pi pusi Karbi atum atehang aduk chiduk nangkoklo. Lake, laso kechiduk nangkok ke kopiloma hako ahut Bikha Kambova lapen Ove nerkep kechok ingdeng kethom karlitang Sem Kumar Ingti, aso asu, aso amun, aso selet, asu selet do-an ningkan esek chingrum amei kepaman pon Singhason ahavar keparlo Rongbong Ingti arong Disobai along. Karlitang Sem Kumar Ingti Kathar alangli chor amen lake Kajir Rongpharpi lapen alanglitum sopinso ipumvet amen lake Molen Ingti Kathar pu henlo. Alanglitum asomar sopinso bangphli do. Lasonsi pini Sem Kumar Ingti Kathar aso asu, aso amun, aso selet lapen asu selet do-an ningkan esek chingrum amei kepaman pon along non ove kimi atum aphan lo kecharli chihung nangji pu matha ponsi HSLC, HS lapen MA asatlang ke-undun atum aphan karcho ajaimek setame paman ponlo. Lapen pini aluhi sarpo aman pen nangkachetongdun Disobai Kisam Sorkari Gaonbura akehai Dorsing Terang lapen SK akehai Bidasing Teron. Lasonsi pini mei kechari pon ameiphu akehai Johnsing Ingti Kathar lapen kongchunbang akehai Longsarsing Ingti Kathar atum ason ason alam chethan pon long lapen mesen me-et pen pini ajaimek pachun pon long pemelo. Disobai Rongbong Ingti arong along karlitang Sem Kumar Ingti Kathar aso asu, aso amun, aso selet, asu selet, aso kachingrum amei nelitum jasemet laso asai kedeng bangke lahelo. Hala nelitum kengdet kisar kisar arhung chitini et chichini bang bedetlo. Hem isi angbong ta po phurun, epaya phurun, iphi iphu, kote muti kadokave ta chitini et. Laso kachitini et ajoine si nelitum mathalo je hemtun si laso kachingrum amei padulo pulote laso communication gap laso kehelo he. Laso ba tebokhet po lapen kadokave ta chichinipo. Lahelo ne hem asangho, lahelo ne rit asangho, amung ajaga si kedo, amung ajaga akam si kachoklem. Laso kadokave lahai alam mane kachichiniji aphan si jasemet nelitum pini laso asai kedengpo. Ingdeng Sem Kumar Ingti Kathar pen chenglok non pini nelitum ove nerkep lo, pen ove nerkep angbong pen laso kachingvai angbong pen nelitum non ingdeng kethom kapachoklo. Lasi non nelitum chetheklonglo pini anke, laso ingdeng kethom asai kedeng along pen nelitum kadokave la hemtun si chetongpetlo, ladak nelitum chingki chethanlo. Keklem kedam pen chenglok, osomar lo kacharli pen chenglok, kadokave ta nelitum mane lapu lam chepachoilo, lasi ladak nelitum penang ale chelonglo pusi chematha. Kachechini ateng ke lalo, nelitum apusar ke Sem Kumar Ingti Kathar. Lasi Sem Kumar Ingti Kathar apiso amen ke Kajir Rongpharpi. Lasi Sem Kumar Ingti Kathar aso ke sopinso ke inve. Amen. Moilen Ingti. Lasi Moilen Ingti Kathar, lasi Moilen Ingti asomar abang ke bangphli. Lasi aklengsi ke Hemai Ingti. Hemai Ingti, Dambukso Ingti, Lumse Ingti, lapen ke Borla Ingti Kathar. La Sem Kumar Ingti labang ke jitu konat arong si kachecheng lo? Sem Kumar Ingti Kathar ke la nelitum kachini ateng pen ke hala aningkan bang pude ke seta Singhason. Khon Bamon anglong pensi hadak si kedo. Khon Bamon. Ha Inglong. Inglong pensi aphi aphi la nangkisi. Lasi hala dak la pirthe langno ke. Kachikrang tum he. Laso pen lasi chekar dam. Bak pu dam. Isi apar ke Rongnogor lo. Isi apar ke dak Disobai lo. Isi ke Hidipi lo. Isi ke Bokajan, Sorihojan. La nelitum ahem asangho ke. West Anand Bangki ha. West ke. Kona damde. Oh, West ke ave. Chini pakat ame lake nelitum jasemet Ingti Chingrum pu kali. Ingti Chingrum pulote lake Ingti do-an si kachingrum amei lo. Seta nelitum abang ke bang Non abangke nelitum ke la hem ahin si nonghum di. Hala ke nonghum. Nelitum abangke hemtun isi non. Hemtun isi. Mane Sam Kumar Ingti aro abangsi chingrumlo di. Kachingrum amei kepadu. Lapen jasemet la non. Ke dalonglo jasemet ke la purial kachipachini lapen ke osomar atum aphan lo kapachali. Kosonsi kangthur pon thekji ma. Mane just mane isi awareness a-program ason. Lapen ke. Matric pass pen. Osomar atum aphan la matric pass pen up to ha MA. Matric, higher secondary lapen. Matric, higher secondary, graduate pen master degree an. Sombom pen mane sakuri klembom pen abang na dolo, charlibom atum ta dolo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.